Kembali lagi di channel Rohman Bird Farm. Kali ini kita akan mengulas gimana sih cara pengiriman burung ke luar pulau. Sebelum menonton, jangan lupa untuk klik like and subscribe untuk mendapatkan info seputar dunia kicau lainnya. Ini ada 2 ekor burung lovebird paut jenis Blue Series Pit Vio atau biasa dikenal dengan BS Vio, dan juga Parblue Pit Mauve yang akan kita kirim ke daerah Lampung. 2 burung ini hasil anakan dari indukan Parblue Pit Mauve dari BS Vio. Ini dia pejantannya, PB Pit Mauve, dan ini betinanya, Blue Series Pit Vio atau BS Vio. Yuk sekarang kita lakukan packing. Untuk packing burung, yang harus diperhatikan adalah pastikan sediakan pakan, minum dengan diberi kapas agar apabila di perjalanan terjadi goncangan, air tidak akan habis. Dan jangan lupa untuk memberikan extra fooding seperti jagung, timun untuk menggantikan airnya. Pastikan packingnya rapi dan rapat. Oke, packing selesai dan sekarang saatnya pergi ke tempat ekspedisinya Om Wafi. Yuk ikutin terus. Kita sampai di tempatnya Om Wafi, atau biasanya dipanggil Akang Wafi ya? Selamat, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini daerah mana Om? Pademonegoro Sukodono. Pademono Sukodono Sidoarjo ini ya? Ya. Nah, kebetulan ada paketan untuk ke Lampung. Ya, ke Lampung. Ininya isinya BS Vio sama sih. Coba diterangin ya. Ini kebetulan Om Wafi ini punya jasa ekspedisi pengiriman burung ya Om ya? Atau cuman Kebetulan bisa bantu kirim gitu. Malam ini ada pemberangkatan ke Medan 50 ekor. apa ini Om? Lobet semua. Dapat semua. Ke Medan 50 ekor. Terus ini ke Manado 4 ekor, tapi masih belum di packing, nanti di packing ulang. Oh gitu Ya. Dan nanti gimana? Biasanya orang yang pengirimnya itu Kalau packing mau sendiri. sendiri bisa kayak gitu, boleh di packing ulang. Oh. Belum nanti ada label dari langsung, ada labelnya langsung kita siapkan di sini. Pengirimannya. Nah, ini live animal wajib kalau kita pakai layan. Kalau kita pakai
Garuda, kita pakai Garuda. Kalau mau pakai Sriwijaya, kita pakai label Sriwijaya. Macam-macam ya, Mas? Ya, sesuai dengan tujuan. Ini ya. Kita bisa lihat bedain untuk labelnya. Untuk label Lion, untuk label Sriwijaya, karena ada beberapa tujuan, beberapa daerah ini tidak bisa dijangkau dengan Lion. Gitu. Itu pakai Sriwijaya. Terus Muara Bungo, Lampung juga. Lampungnya nanti pakai apa, Om? Lampung nanti pakai Lion. Oh, nanti pakai layar. Pakai Lion. Itu langsung berapa lama jadinya? Kalau pesawatnya ada yang transit, kalau pagi pasti transit Jakarta. Pagi dari Surabaya pesawat jam 7, transit Jakarta jam 9. Nanti ikut flight yang sore jam setengah 3 dari Jakarta sampai di Lampung kurang lebih setengah 5. Jadi sekali transit aja ya dari Sekali Surabaya ke Jakarta, Jakarta ke Jakarta Lampung. Lampung. Ada yang flight langsung tapi malam. Jam 6 sore dari Surabaya flight langsung ke Lampung sampai Lampung jam setengah 9. Oh, sampai jam 6 maghrib itu habis dulu maghrib sampai jam 9. Sampai sana jam 8. Jam 8 jam 8. Setengah 9 bongkar, jam 9 keluar barangnya. Oh, gitu. Ya, ada yang langsung tapi kita jarang pakai yang malam karena kasihan yang ngambil. Benar. Di bandaranya terlalu lama karena kan proses bongkar itu paling cepat 30 menit. Kalau barang banyak bisa sampai 1 jam setengah 2 jam. Oh, gitu. Kendalanya di situ. Biasanya nanti untuk yang penerimanya bawa apa aja, Om? Khusus untuk live animal, semua pengiriman hewan. Jadi yang penerima burung itu harus datang ke kargo, kami kedatangan. Kalau dia pakai Lion ya langsung ke Lion. Kalau dia pakai Sriwijaya langsung ke Sriwijayanya. Kalau dia pakai Garuda ke Garudanya. Tunjukkan nomor resi. Nomor resi itu contohnya seperti ini. Ini namanya SMU. Surat muat udara. Ini BPN tujuan Balikpapan. Pemberangkatannya ini SUB Surabaya. ya, pemberangkatannya ini tadi tanggal 17 bulan 11 2008. Pesawatnya JT 360 untuk Lion. Oh, gitu. Ya. Berarti tinggal menunjukkan itu ke Petugas. petugasnya kargonya. Nah, nanti barang diambil, kita hanya cek KTP aja sama nomor telepon sudah selesai. Ada biaya tambahan untuk pengambilan itu pelepasan namanya. Umumnya seluruh kargo se-Indonesia dapat. Istilahnya pengambilan binatang hidup atau barang itu biayanya kurang lebih 20 sampai 25.000. Biaya resmi ya? Ya, kalau ya. untuk ada biaya tambahan Kalau misalkan tip-tip hanya untuk sama Ya. petugas kargo 10.000, 20.000 masih maklum lah. Maklum. Tapi kalau sudah di atas 50.000 kalau menurut saya sudah tidak biasa. Oh, Itu bisa jadi oknum. Nah, siap, jangan siap. dikasih. Oke. Om, ini koleksinya ada apa aja, Om? Kalau di sini tidak terlalu banyak kandangnya di rumah soalnya. Tidak terlalu Hanya banyak. tempat transit untuk teman-teman kirim keluar pulau. Buat ini lebih cepat packing. Nanti untuk packingnya juga biar safety. SOP untuk hewan berupa burung itu sendiri-sendiri. Kalau ayam itu wajib pakai bok kayu. Kalau saya kan yang buat tidak boleh. Tetapi bisa dipakai dengan syarat wajib pakai kawat ram-raman. Pakai kawat. Jadi keranjang buah nanti dilapis pakai kawat ram. Oh, di luarnya sini? Iya, di luarnya. Contoh seperti ini. Yang kecil tadi. Nah, ini boleh. Tetapi ini ukurannya kurang besar. Keranjang buah, lapis kawat luarnya. Itu tujuannya untuk apa, Om, biasanya? Apa emang Karena ada aturannya? keranjang buah sebenarnya tidak untuk burung. Jadi Iya. buat ini ya, apa sebagai pembeda gitu? Iya, kalau memang dia burung sebenarnya tidak boleh pakai keranjang buah karena burung harusnya pakai sangkar atau mungkin sangkar besi. Kotak yang seperti itu ada kawat apa namanya? Ada besinya itu ya, ya. Sangkar tenteng itu juga Itu boleh. Tapi kalau keranjang buah sebenarnya tidak boleh karena kita hanya efisiensi tempat dan juga biar kosnya tidak terlalu mahal. Pakai keranjang buah boleh dengan syarat wajib pakai kawat ram. Kawat ram. Ya, itu untuk kirim luar pulau via udara sukses minimum harus tetap terhitung 10 kilo. Kirim 1 sampai 10 kilo, terhitung 10 kilo. Tetap Itu 10 kilo. 10 kilo ya. Setelah itu atasnya baru. Kalau dia 12 kilo ya 12 kilo. Kalau dia 13 kilo ya 13 kilo. Tapi kalau dia beratnya di bawah 10 kilo, meskipun cuma setengah kilo, terhitung biaya 10 kilo. 10 kilo. Ya. Oh gitu. Untuk Karena itu namanya cas minimum. siap. Boleh lihat list harganya, Om, buat biar teman-teman tahu. Harganya, pinjam sebentar. Yang
dari Om yang kirim kemarin. Nah, kita lihat dulu ini. Jadi ini tempat transitnya Om Wafi buat burung-burung atau hewan-hewan lain yang mau dikirim ke luar pulau. Biasanya transitnya ke sini dulu, baru besoknya biasanya dikirim dari Om Wafinya sendiri. Ini kebetulan Om Wafi menerima pengiriman ke seluruh Indonesia ya Om ya? Ke seluruh Indonesia, ke Malaysia juga bisa. Oh, luar negeri juga bisa Om? Nah, ke Malaysia, cuma ya daratnya maaf tidak langsung Malaysia, jadi transit dulu ke Batam atau ke Pekanbaru. Untuk surat-surat biasanya itu Yang diatur sama orang-orang yang di Pekanbaru atau Batam. Ya. biasanya nanti berarti jasanya itu udah termasuk fee include ekspornya gitu ya? Ya, include semuanya. Oh, biayanya sudah ikut sana. Ini untuk pengiriman. Nah, ini pengiriman dari Surabaya, Bandara Juanda. Untuk yang keluar Pulau Jawa ya? Ya, ada beberapa kategori karena tergantung juga jaraknya berpengaruh di harga. Banjarmasin satu harga, Jambi, Padang, Palembang, Bengkulu, Pangkal Pinang, Mataram, Lombok. Itu yang grade yang kedua, Medan, Pekanbaru, Muara Bungo, Tanjung Karang, harganya beda lagi. Kemudian kategori 3, Makassar, Batam, Manado, Gorontalo, Palu, Kendari, Aceh, ini juga beda. Kategori 4 juga beda, ada lagi khusus kata Pontianak juga beda. Oh gitu. Ya. Berarti salah satu contoh fotokopi dari surat karantina. Ini surat karantina. Ya, ini contohnya sudah pernah terpakai dulu. Ini surat karantina resmi dikeluarkan oleh Badan Karantina Kementerian. Sertifikat Kesehatan Hewan dari karantina juga. Tanda tangannya, stempelnya. Terus yang ini hanya surat keterangan hewan aja dari Dinas Peternakan Jawa Timur. kirim ya Om ya? Ya. Ada kayak semacam surat-surat seperti ini ya? Ya, betul. Tapi itu yang dipakai yang dipakai hanya ini. Cuman ini ya, surat karantina aja yang itu pasti dipakai. ya Om ya? Ini wajib. Wajib. Kalau tidak ada ini berarti ilegal. Di apa namanya Om kargonya Om? Akang Wafi. Akang Wafi. Ya. Akang Express ya Om ya? Nanti buat teman-teman yang mau ngirim burung atau apa semuanya Om ya? Semua hewan bisa. Nanti yang mau ngirim daerah Surabaya maupun Sidoarjo bisa ke Akang Wafi, nanti dicantumin di bawah link. Boleh Om ya? Boleh. Oke, siap. Terima kasih Om Wafi. Terima kasih waktunya. Iya, terima kasih. Nah, jadi untuk pengiriman burung, hal-hal yang harus diperhatikan adalah: 1. Pastikan pakan dan minum tersedia cukup selama perjalanan. Yang kedua, tambahkan extra fooding untuk burung. Yang ketiga, pastikan packing rapi. Yang keempat, cari ekspedisi yang terpercaya, jangan yang abal-abal ya. Yang kelima, jangan lupa berdoa agar burung sampai dengan selamat. Jadi itu sedikit info tips untuk teman-teman yang akan mengirimkan burung ke luar pulau. Jangan lupa klik like, subscribe, comment, and share untuk mendapatkan info-info lainnya. Terima kasih yang sudah menonton.